Napahohoma tapuk kama parminggot tadi bagasan sadarion tapuji tuhata marhite namarit dehita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di porbadia na tumapalangit, dohot tanoon. Amen. Say tangihon maswaraku ale Jehovah molo jauh-jauh, didok rohaku ho madok, luluy hamuma buhiku, atong bohimma nahulului ale Jehovah. Sayunang mata bunihon bohim maradop punaw. Jehovah do panondangi diau dohot hatuauku. Tung mida ise mama biarau. Jehovah do partano batohan ningolukku. Tung mida ise maau biahaton. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso haturusan. Amanami na dibanwa kijangi. Usehon matodim na badiyay. Dohot tapistaran nasiyan poi. Tusaluhut huriang. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiyay dito ngato ngani hamion. Lehon mahiras niyo ha dinaposom. Majamitahon hatam. Asalam pita jalalam gadda huriam na badiyay. Patongtong mahuhut rohana ni manguloy ho. Sahat rodi iusung na di bagasan haporsyaw na ture. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari
Patangihon mapatik di debata, sian patik perjolo sahat tu patik patuluhon. Patik perjolo, ahudo jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dang jadi guanaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sobaon manang sioluan patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata. Yang go soture dalan na. Ay hona uhum na do sugut. Akan na marsineang di guar na. Ido sahat na. Atong rap mangidogo kumahita tuadopan ni debata. Laho mangulahon na bartu patik nahi. Ali Tuhan debata. Sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amin. Marit dehita. Tatapo tima dosat tanah godang itu adupan ni debata martang yang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulom. Huhilala hami rikoddo asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhotopot hami tung naso jot do hami nabil tung naso jot do hami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru na lilu sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami ay dang dihalomohon roham hamatian yakka pardosa alai hamu baun ni rohana do lomo ni roham asa mangulu se sama saluhut na hakiduhon nami
Dohot pangalosyon nami marhiti-hiti pangulo nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasiroham dihami marhiti-hiti panidangiyon dohot hagugoon nito di perbadia. Asa tarapul si tuturo nami majouho. Asa patun tigor daladaulat hami perpangamaho bahin hasanapon tigwarmu nabadiai. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sisan dosata. Humokop hita gabi dosa doibana. Nasa tumad darusa di bahin debata. Asa gabi hati koran di debata hita marhide-hide di bana hasanapon ma di debata na digijang. Amin. Marhide hita. Tatangihon ma hata ni debata turpuk epistel ni minggutta sadarion imana tersurat sian pangukapon biddu 22 mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 20 sada tajahama margati-gati songonon ma didok disi idama girama auro bonokku ma upa silehonon tuganup khobar tunani ulana martua ma'aka namamuri abit nasida asa marhuasu nasida marjabbar dihau hanguluani jala masuk sian akka harbangan tubagasan hutai Ahu Yesus marsuru-suru aku maka tidak kau Tuhamu akaon madapoton akka huriai au do urat dohot margani Daud bitang sipaiyas na marsinod dangi au makatidak kon diganup nau bege akka hata panurangon ni suraton ia adong nama nabai tusi tabbaan ni debatama tuibana akka haporsuhon natar surat di bagasan bukuon didok ibana nama kadidakonon olo na Roma au tibu amen Roma ho ale Tuhan Yesus ido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala na peopsa amen marit dehita
tahatidak ko ma haporsiaw tay, songon nahinatidak ko nidong atta sa haporsiawon, di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, hido ama pargogo na suhatudusan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, himana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siyatot di purbadia, adorang sohabubuhan. Hido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpazal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul di siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sokot tutanoon, manghuhumi halak na mangolu dohot na mate. Au forsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sokot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Sonari tabegema titing namar ragam di Huriata di Minggu sada Juni 2025. Guarne Minggu ta ima Minggu Eksaudi namar labatan saya tangihon ma suaraku ali Jahoba sian pesalmen 27 ayat pitu. Topik ni Minggu ta Jahoba do Raja, Tuhan adalah Raja. Torop di par minggu dohot pertanyaan di minggu dong salpu boy mataida di slide manang di kertas acara asara pria mahita madohoti sudia ka pertanyaan dohot permingguan di Huriata. Napatuluhon pertanyaan week di hari Kamis naro 5 Juni 2025 masuk pukul 10 sia 30 tapatu pado pertanyaan week naparjolo di week sada dohot week 2 ni Huriata di bagas keluarga amang B David 10 inangi boru siagian manang amamula beralamat di Jalan Sutomo. Napaduahon di week tolu dohot week 4 di bagas ni keluarga Opung Sola Gracia boru sirait maringanan di Jalan Tarutung manang kompleks Titi Awas Tabon Bema Bibel dohot Bukwe Deta. Napopaton PA Remaja Naposobulung HKBP. PA Remaja Naposobulung HKBP dilaksanakan setiap Jumat masuk pukul 7 malam bertempat di gereja. Untuk itu kami menghimbau seluruh remaja Naposo gereja kita agar ikut dalam kegiatan PA tersebut. Hasil rapat SPH.FPR. Nah di hari Kamis 20 Mei 2025 Sauto di Patupa rapot perempuan Huria Dohot Resort Jala diputus Soma Naparjolo PHD perempuan gabungan di Patupa di hari Jumat 27 Juni 2025 mulai pukul 10 menogot satu nasidung maringanan di Nuban Sitong. Napaduahon sehari sebulan di Patupa makur gabungan ina perempuan. Napatuluhon informasi namangihut boyma di popotohon putiki nanengro. Napanopon Jetun Games dohot jambore sekolah minggu. Hobar tohor luar akatim naposo distrik 10 sada bahasudutan naborhat berhoti Jetun Games dohot penyediaan bus untuk jambore sekolah minggu alani di bakasan Sadarion mar pilihan tujolo dohita khusus tu hapurlani tapasah mai di pilihan 2B alani pilihan tu bangunan manang pilihan BO tau dutima di minggu nanengro. Nah mengihut sumbangan na masuk ke pembangunan. Madok melihat edo hita tu di bakalanjukan di mana doro hatta lau manupai aka ulaun di matongan huya minggu dong salpu mardala do panitia rap dohot halado na nuluhon inang panita resota manopot ruas terkhusus di week 4 ni Huriata. Jalan melihat di pasah tusude nang pasaton aka perbuye holong yohana sumbangan masuk di bagasan mingguan boy mataida di kertas rata total ni na masuk tu sumbangan 50.150.000 rupiah. Serta kita lau manuhuk suri aka na perlu saya asal do patopa ta IBO di tahun panengro moloduk sikop ha perlu di pembangunan. Alani rak mahita sude manyakon dohot pasahat aka holong yohata lau tuh sikop ni bangunan ni Huriata. Masangat madebata di pasu-pasu mahita dia ka ulah tabe jala di lehon mahita hahi pason. Namangihut sosok-sosok. Naparjolo acara pertanyaan week di Huria nunga diguri tot be di harotas titimon. Alani tabot bema amang inang ganuk partikia pertanyaan di week ni Huriata. Bobi mamuse asat rikoton aka hayaso ni Huria dohot kerabian ni parkir. Napadahon di sudi ruas nang lileng rotong minggu di HKBP Sopo Surung alai nang pendaftar DP gabe ruas di Huriaon melaukap rohamuna be gabe ruas di Huriaon bukan dohami ma asa dihubungi hamuma situa di HKBP Sopo Surung Jumonok tu bagas tadi jalan di lehon mah harangan di dia Huria asalna asa bodi komunikasiun tu ulian Huria. Nah mangihut ruas nama sahid. Di panggido matuhi tasahlut na sa tatanya kon sude ruas di Huria natongon di bagasan parsahiton. Asa tumibu manasida hipas jalan Rabbe Marsaur dot hitamuse. Tatanya koma na pardelo inang boruh nasoit nang meri natongon di bagasan pemulihan dohot amang Sinaga opung tamaruduli na tongon dirawat di rumah sakit. Nah mangihut ucapan selamat. Selamat ulang tahun ma diakan ulang tahun baik pribadi manang perdoan serpion di bagasan Saminggon. Dilihat tuhan tamah hipason gajang jumur dohot ragam di akap pasuk-pasuna. Hatan debata akan marulang tahun tersurat mari saya opat lor mayat opat. Sahat rodi tuamu saya teman doau jalan rodi naubanon saya audo mangsuk kamu. Audo mabahisa na saya laun audo nama opa audo mangabing jala au palawon wain. Damangihut warta keuangan dohot pembangunan boy mataida di kertas titingta dohot sedia aka informasi daftar na ulang tahun dohot aka acara pertanyaan nunga adong be di kertas acara dohot informasi jasa sewa gedung Huriata. Oleh di pasar Huriata pusat hub ruas ni Huriata pasaton pelian gugutaon hamleton nang spontanitas pemikir dohot tangyang sayang dia mah ditabai hataragam pasu-pasu mabohi pasu-pasu nang jalo salelengon putima.
Tapusi tuhata mahite namarite hita hut papungu pilihan sadaa buhot sadabi. Ayat sada. Ulang sada deba
Dameni debatana sumurum sian saluhut naroha. Imana mangaraja hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita sudena. Amanami inanami suangsoni nang naposo bulung hatani debata dihita di bagasan minggu Saudi. Imana dienet sian buku ni pesalmen bidu sia puluh pitu mamuka sian ayat sada tolhas tu ayat 12. Pesalmen sia puluh pitu mamuka sian ayat sada tolhas tu ayat 12 atong tangihok kamuma asa hujahahon dihita. Jahoba do raja marulup-ulup mata noon marlas niroha ma pulo-pulo akka nalani. Obun jalaha holomon maripot-ipot humaliang ibana hatigoran dohot uhum ojahan ni habang sana. Api mardalan di jolona mangaton akka alona humaliang disodangi akka hilap nado portibion jadi lalo-lalo tanoon marnidasa. Malalado akka dolok songon patis marado pembuhi ni Jahoba marado pembuhi ni Tuhan ni sadok tanoon. Diberitahon akka langit do hati goranna jala sudi akka bangso marnida hamuliaonna. Ikon talurak sogot sudi akka sisobba aji-ajian akka napapuji-puji dirina mida gana-ganaan. Ikon marsobat ibana do sudi akka debatasi leban. Di begesio doi jadi malas nirohama maruluk-uluk ma akka boru ni Juda alani panguhumu ali Jahoba. Ayhodo ali Jahoba na sutimbul gumong sadok tanoon tumibul situtu doho sian nasa debatasi leban. Hamu ale akka makaholongi Jahoba sai hagiki ho kamuma najat ibana do siram titoddi aka nania sianna sai paluau na nasida siang tangan ni parjat sai tersabur do hati uron di partigor las niroha di akan jur naroha malas niroha mama hamu ale akka partigor di bagasan Jahoba jala puji hamu ma guarna nabadiai ido yango sahat. Amanami inanami tajalang majo na dihabirang do siamuteh tadoko majo selamat hari Minggu. Muludang dong-dongan na badi dirina. Selama hari Minggu diriku benga. Iya. Saudi basongon nahirana guarbuna mazo ina Saudi. Iba jauh-jauh di bagai sadarion. Ala Minggu Saudi sadarion. Alai akamang inang dia do haroa kaitan di pesalmen sia puluh pitu ayat sada 112 on tu Minggu Saudi. Ado lapatan di Saudi. Sai tangihon ma. Dibuat sian pesalmen 27 ayat pitu. Kata Latin daripada sai tangihon ma ima Saudi. Laos ordo ayat na jinahahon ni parageda nakingan dung sae digorahon potum. Mar hite-hite goar ni debata ama ana todi perbadia amen dungi di jahahoma sada ayat di guari mai introitus. Laos omma nama bahen boasa goar ni minggu gabe Minggu Saudi na dibuat sian kata pertama dari pesalmen 27 ayat pitu sai tangihon ma. Alane nakingan mulak matu suku-sukun ahado kaitan ni pesalmen sia puluh pitu ayat sada sahatu ayat 12 tu goar ni minggui ima Saudi manang sai tangihon ma.
Alani berengot tama amang inang dua peristiwa menyangkut sai tangihon ma. Artinya berkeenaan dengan doa juga. Alana sai tangihon ma itu berarti tangiang. Ada dua peristiwa. Yang pertama adalah pada saat peristiwa kenaikan Yesus, sebelum dia terangkat, sebelum nako ibana tu banua gijang, hobar tu Lukas 24 ayat 40 sia, atau kita nama Bibel, tabuka majo Lukas 24 ayat 40 sia. Mulu tu ngadong sahalak ama naolo majahahon. Lukas 24 ayat 40 sia. Adong olo sahalak ama. Alai mian mahamu di hutaon, paima disolukon hamu, hagogoon nasian gijak. Tetapi kamu harus tinggal di dalam kota ini sampai kamu diperlengkapi dengan kekuasaan dari tempat tinggi. Ini yang dipesankan oleh Yesus tu akasisiana kepada murid-muridnya sebelum dia terangkat ke surga menurut catatan Lukas. Itu berarti Yesus menyuruh para murid untuk menunggu. Paimahon. Unang lawa manang tu dia, paimahamu di kotaon. Paimahamu di hutaon. Paima disoluko kamu hagogon nasian gijang. Yang menjadi pertanyaan adalah apa yang dilakukan aha diulahon akasiseani hatiha paimai mahon nasida. Apa yang dilakukan murid-murid pada saat menunggu. Alani tabuka majo akaina majo majaha sahala. Ulaon apostel bidusada ayat 14. Arong goina ada barani. Marhua. Martania. Jadi yang dilakukan akasisean hati hapai mai mahon ima martania. Berdoa menantikan penggenapan dari janji imanakingan nadi Lukas 24 ayat 40 siai paima disolukon hagogoon nasian gijang. Nuaeng taidama posisi ni minggu eksaudi ima di antara peristiwa kenaikan Yesus na di hari Kamis nasalpu tu peristiwa Pentakosta di hari Minggu. Hari Minggu tanggal 8 ima Pentakosta. Saunari Minggu Eksaudi. Itu berarti Minggu Eksaudi berada di holak-kolang ni peristiwa kenaikan dohot hasasaor ni todi porbadia. Alani di Minggu Eksaudi. Martangiang berdoa paimai mahon kegenapan dari apa yang dijanjikan oleh Kristus, yaitu turunnya Roh Kudus. Jadi alani dang holak kita HP namartangiang. Dak holak kita amang inang namartangiang. Alai do Tuhata Yesus Kristus di Banua Gijang. Oma peristiwa yang kedua. Ala posisi ni Yesus nuaenga naik tu Banua Gijang. Jala ibana nama makatai dohot debata ama. Asa saut na pinar baga-bagana. Ima manuru huaso nasian Banua Gijang. Ima Pentakosta.
Nuai ngamainang taida ma pesalmen 57 ayat sada 1 ayat 12. Dibuka dohot kata Jahobado Raja. Jahobado Raja. Pengakuan manang panidangion Jahobado Raja itu keluar dung tarida masude aka ulaonna imana mana luhon hamatean jalan naik maibana tubanua gijang. Alani harajaon nai tarida ma marhite tolu bagian liturpukon. Imana parjolo ayat sada 1 ayat onom patuduhon sude isini portibion marsobba tuibana. Karena dong doy deta o debata tunglongang dorohaku. Ditorus sama jo. Luhut bintang maka tidak kon hasangapon mi maredeau Tuhan Ciho o debata sangap doho maredeau Tuhan o debata sangap doho. Jadi tanpa manusia pun sebenarnya Allah sudah dipuji, yaitu melalui seluruh ciptaan yang ada di sekitar kita. Tumpe mungkin dakta atusi bahwa ternyata tumbuh-tumbuhan itu dan seluruh ciptaan itu memuji dan memuliakan Allah. Idualana hatiha marguru terdidi sanidok dorupani tuaka na tua-tua na toras na babuan ni anak kon na terdidi. Atik na maredede dodak danaki marnguak-nguak. Nguak-nguak inna hita rodang mengetusi. Jangan-jangan dia sedang bernyanyi. Apa rumah hita kan apalagi bolu ibu tu gereja teroro mata tak. Ternita no bangida poso-poso na tangis-tangis di gereja. Hape unang-unang nado doi bana marede. Alai nang di boto ide. Oa baik nama. Ala uli di BG ede huria. Najolo molo marpoti marede di gereja ikon opat suara. Ikon mamake buku logo. Dan ternyata buku logui pasonakon hutok-hutok lidak dana. Ido alana HP saya hohom HP poso-poso na binuan ni ina marminggu. Alay no aing coba ibuan apalagi gereja pagita. Tungtang Roma dan lagi. Ala buah. Musik-musik gereja pun sekarang tidak lagi dipertahankan. Sebagaimana 4 buku logo itu. 4 suara. Tapi buku penelitian madok musik aro tahe na mempengaruhi saraf-saraf otak. Musik klasik. Kuida dope hati anak boru au padita resotu bolo modom ma boruna poso-poso ipiako me podoman dungi ipasang mabuk lagu-lagu taize. Alai kita nuengon kita nggak bisa lagi menikmati lagu-lagu klasik. So dia nama ikona hingar-bingar. Hape bolo marede ita gereja. Oh debata. Lah, ngai dia to dinai daroha. Haleluya rope. Suatu nguruk aka permusik tau dah. Song lirir daun.
Ai huria-huria sebelum bape ngau parau. Apalagi molo haleluya. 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 Hape teriakan haleluya dung di jahahon parageda mar hite-hite dungi di jahama ayat itu Roma ruas amedo. Haleluya. Itu sebenarnya kecepatannya dak songon natabe ini. Haleluya. Haleluya. Roma pungopung. Innama. Ibena songon dah hudok narahai. Ruas ni nasuha kami pena marsahid insomnia. Dung berminggu ibana di gereja boy man modum. Renges. Alabua. Hita nunga ijo modum maho. Alay bolo nilagan hamu peda inak padita. Hagaru jabuni bata bo modum balam may jabuni de bata. Ijo tahe naroha. Gawin naroha mak. Batoy mak. Mulu modo-odo pehamu, mulu modom pehamu, alay anggo pinggolon ikut tangi di hatani di bata. Imana king bagian da perjulu. Patuduhon sude isini portibion marsobba tu ibana. Bahwa tanpa manusia pun Allah sudah mendapatkan puji-pujian dari yang lain. Itu alana didok Yesus. Na dirupuhon nasoboi di bait de bata. Sian batuon. Marede ede. Sian pamangan ni danak. Sian pamangan ni poso-poso. Haluar ro aka pamujion tu. Debata. Iban auro konaki. Jangan-jangan bayi itu. Muak. Jangan-jangan dia sedang bernyanyi-nyanyi. Apa rohita saya terpukuli. Cengeng kali ini. Indah hita. Apa namanya dede lo rayana. Nah, karena kita tidak paham bahasa bayi. Ayat pitu satu ayat sia patuduhon na soadong debatana boy manaluhon ibana. Alane do didok ayat pitu. Sude majohita majaha ayat pitu. 2 tolu. Ikon tarurak sogot sude aka si soba aji-ajian aka napa puji-puji dirina mida gana-ganan. Ikon marsoba tu ibana do sude aka debata sileban. Adong debata muna sileban? Adong. Mulu adong dope dijabut tatabain khusus. Aka soba-sobaon hari ini pulang dari gereja. Buanglah itu. Bertobatlah. Ima aji-ajian. Ima gana-ganaan. Ima debata sileban. Molo saya dong do pero hatta manomba tuna asing lau tu kuburan opung pamalum jo pahopumon Roma pungai ay hope dah agar waupe soboy pamalum balami mana dongi Roma alay inang padita ubay sigaret ikuburan ni bapakku habis do. Habis ma ay ngaruh logo terus wang obus-obus. Habis. Alay nagpadita. Hubay do jagal ikuburan ni babaki. Ay do hasoloman na tikimangolo. Habis do. Habis ma ngarobi yang mengalang. Ay ido memang na mengajak kita karena masih berada di alam bawah sadar kita dia. Molo di dok ayat itu ikon tarurak sude aji-ajian dok gana-ganan. Ado tarurak. Maila. Kena malu. Kenapa bisa malu? Karena ternyata sude aka debata silebani dang debata HP. Nangpe mungkin margogo ibana mabain malum. Salna yang manginang. Nang pe mungkin ibana margogo mabain malum. Nang pe mungkin margogo ibana mabain mamora. Alay ingot tamuma si bolis pe boydo mabain mamora. Ay dia bukti na napadita. Taingot hati hadiu juni si bolis
Jesusi patulu halihon ado di dok tu ibana saluhut nai lehono kudo tuho molo oloho marsoba tuau saluhut nai harajaon di portibi dohot hasangapon. Berarti margogo do si polisi. Memang margogo do. Tak sanggup kita melawan itu alana ko turun tu hatai. Kabe jolma. Jale ko mati ibana. Tak sanggup kita mangalo. Alani do iko Yesus do na mangalo ibana. Bahkan molo adong na begu-beguon. Na kesurupan. Boy do malum na kesurupan ni holat didok di dalam nama pendeta rini udah julu. Gak mau dia. Alai molo tadok di bagasan goar di Yesus. Lane maneho bolis. Mabiar do ibana di bagasan goar di Yesus. Ima buktina bahwa nampe margogo debata silebani mabain malum akan amar sayit. Nampe margogo debata silebani mabahen mamora. Ternyata dang debata natutu HP ibana. Dang debata nasasadai HP ibana. Alani kita perlu hati-hati bahwa ternyata bukan dia Allah yang sesungguhnya. Itulah sebabnya Yesus berkata dalam Matius 16 ayat 26. Ayahama atong gunana di jolma nang lia portibion diomo anggo magodo todina. Ahama tarbahen jolma bahen tobus ni todina. Jadi nak paditana subuh rumah mora silahkan. Abraham itu sangat kaya. Dia adalah bapa dari segala orang yang percaya. Itu Allah yang mengatakan. Boy do mamora silahkan. Ai dileho debata do akapasu-pasuna alai. Urang manyan hamorautai ro sian ala nataleho to di taon tu sibolis. Isadatiki hatiha marhoba Saudi calo pedita do piautiki. Ngau pa pungu-pungu hepekon lau manuhor laptop. Ibula 2 hutuhor laptopon. Ibula sia. Hatiha keluar mau saja rap dohok na poso bulung. Hape borgenai magoma laptopon. Tumatangis mau alana 3 bulan. Husipa-sipa kepe kulau manuhori. Jadi Roma na poso bulung ngamion alani holong ni rohana donian. Di dogma tan sebenarnya kami mau melakukan sesuatu tapi nanti tante marah. Biasa ada tombol calo pedite ibad anak boru dope di jodoh tante. Ahoroan niku. Nanti tante marah. Enak. Apa niku? HP dinaso huboto lau manasida manukun tu sadadatu. Memang terkenal lo datu di hutai. Terkenal. Jala memang ngagodang barang naboi Jepang dung di Papua tu datuon. Magoma barangi pagi ale mulu hatop itu di Papua sore nai itu mulak. Siapa yang gak tergoda? Apalagi mas. Wah harga mas sekarang mahal. Mulu mago mas. Wah anak tohoi dah enak kondina pedite lauma. Jadi Roma mula malahi sedatuon. Idok koma tuau. Dan katanya gak bisa kami. Dan nagabi huahari hu sosoi dao. Alai Roma alahi. Saudu hamitan inna. Ama oroi dokon niku. Dan boy hami. Ikon na hamagoani do langsung manurdukon debani tudatui. Dirudokom ma tu naposo bulukon.
Disi huleon debani tu ibana, disima huleo todiku tu ibana. Dang pala diawi nekku matu ibana. Hape hari Minggu nai toho majamita taringo tudadu. Badangin naon nabe au sugari woloi ngamai nak padita. Ngahu bo toho lao doho. Percuma do jamita be. Dangin naon nabe. Mau lihat Tuhan digonggomi hotot dikuna. Anggo sasitong na di bagasan roh ngasong na terkait kan. Ay bagay ako laptop itu juda na beru dui. Nga sapi songono nau. Lao manipen-nipen hepeng hola lao manuhori. Hape hola pitu bulat do di leon. Debata lao pakeo ni. Bulat 2 tu bulat pitu. Tuahama nang lia portibion diomo anggo mago do. Todina ahamatar lehon jolma bahen tobus ni todina. Kalau ditanya ahamatar lehon jolma bahen tobus ni todina, memang hola mudar ni Kristus nama naboi manobus todita. Amang inang ilah-ilah itu banyak, sangat banyak. Tapi Allah yang menyatakan dirinya melalui Yesus, dialah Allah yang sesungguhnya. Oleh karena itu, bagian yang ketiga, Ima ayat 10, 1 ayat 12. Kita orang-orang yang diselamatkan oleh Allah yang sesungguhnya itu. Kita orang-orang yang diselamatkan, yang ditebus oleh Yesus. Kita yang mengasihi Tuhan yang benar itu diminta ima di ayat 10. Sudema johita majaha ayat 10. 2 tolu. Hamu ale hamu ale akan makaholongi Jehovah sai hagigiho kamuma najat. Kenapa kita diperintahkan atau diminta maka gigihon najat yang jahat? Allah najat mana yang jahat menimbulkan kesengsaraan, menimbulkan penderitaan, menimbulkan sesuatu yang buruk, menimbulkan malapetaka, menimbulkan kesusahan. Oma akibat ni ulaun najat. Dan Allah tidak pernah menginginkan itu terjadi kepada siapapun. Tidak. Justru sebaliknya Allah menginginkan kita hidup dalam damai sejahtera. Justru sebaliknya Allah menginginkan kita hidup dalam kesejahteraan. Idolana di leho debatado patikna tuhita hapeahan ni ulaun nadenggan. Di PHD namin atau hari di punguan lansia, huatai hami do taringoton. Tumacai burjudo debata. Uang tanah adong di bank, uang ta na adong di dopeta, di sakuta dijaga debata. Dia buktina pati pawaluhon, unako, manako. Jangankan uang istri kita itu aja tidak diizinkan oleh Allah untuk diingini orang lain. Dia buktina patik pasapuluhon. Dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang lobuna, manang hodana, hagaru lobuta hodatta. Adope manukta tolor ri manukta ipe dang boy takon ni manang ise. Malah ni burjuni debata tu hita. Artinya kepemilikan kita yang diberikan oleh Allah kepada kita, baik itu ini, baik itu ini, tidak boleh diinginkan orang lain. Manuktai, tolori manuktai, bibitai, tolori bibitai, tidak boleh, tidak diizinkan oleh Allah untuk diinginkan orang lain. Alai molo dilear silahkan. Itu alana di dog di bata. Hamu alea kana makaholongi Jehovah, saya hagigiho kamu manajat. Asa boa, asa sude boy rak mangulu. Tak
sekolah nauna perlu mangolu alai sude ikorap boy mangolu. Alanido bolong nunga boy hita rap mangolu di bagasan hademakon, hadameon, kesejahteraan, maka semua kita akan memuji-muji Allah dan mengungkapkan Jehovah do Raja jala di bagasan nido, alanido gabe sude mahita martangiang, mangido tude bata sai tangihon ma ale Jehovah suarakon. Amin martangiang mahita. Debata nami parasi roha godang namarasi ni roha midahami galuk marsada-sada nunga dilehoko tuhami hatam na badiyay pabornok kon hapor siyaon nami atong sa tugu-tugu mahami toktong ali Tuhan ala akka pardusa duhami godang akka na mangailayla hami asa hutud dali hami akka patikmu dohot lomo ni roham. Hape di bagasan sadarion marhite-hite turpuk jamita. Tungapala di jauhodo hami akan makaholongi ho. Asa huhagigi ho kami akan najat. Molodang tarula nami ale Tuhan urubi mahami. Dongani hami. Asa tumboy hami mardalan songon di bagasan lomo ni roham. Alay molo tumpe madabu hami. Asiroham tugu-tugu hami hodo aliamang na bagahon haroro ni huwaso na siyan banwa gijang imatod di porbadia na madongani saluhut akana porsea asa mardalan di bagasan lomo ni rohami atong tiop matod dinami tiop toktong haporsyaon nami tiop roha doho pikiran nami asiroham di bagasan Kristus Yesus. Amin. Marede mahita huhut papungu peleata.
Jongjong mahita sudena. Tatangya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na saulibasa na mauliutus. Upasat tami masian nani lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang di selehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami to giho tu pangujunan, palu amahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaor hon ma todina damena tu todim.